Ambuye wondipulumutsa, mulandile mzimu wanga, mundipatse mzimu wanu wobeleka zipatsozo. Wandiye ndiye mzimu wakuyela, wandipatsa ife makhalidwe ofanana naye Yesu anatsika kumwambako. Wandiye ndiye mzimu wakuyera, watipatsa ife makhalidwe ofanana naye Yesu anatsika kumwambako. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 20 November 2023, subtopic: mphatso ndi mphatso sichepa. Mwana Mulungu, tinasowana masiku awiri yawa kona la munda. Kumapetopeto kwa chakaku kumakhala zochitika zambiri, misonkhanonso yakathithi yambiri. Wiki ino kuyambira Friday mpaka na Sunday tili chakumalaka uko, Nsanje imwe ino, malire a Mozambiki ndi Malawi, fire fire vangeli mbali yende. Ndimafuna ndipereke ntchito kwa ma intercessor amene mumakhala pa maondo. Pembedzerani kuti Mulungu adzilemekeze kwambiri misonkhano yonse imene yatsala, chifukwa njakathithi. Tikangochoka kumalaka uku, kuyambira pa 1, 2 ndi 3 ndi Zomba ndi Mangochi, mkare wa moyo, maso ndi maso phaphapha kumeneko. And wiki inayo ya December imeneyo, kuyambira pa 8 mpaka na 12, 13, Beira, Mozambiki. Bwanji tionanenso kumeneko, maso ndi maso phaphapha ku Beira, Mozambiki. Kudoko simukubwera. Mulungu apereka mpata. Ma intercessor, thandizeni kupemphera kuti Mulungu adzilemekeze misonkhano yonseyi kunsanje, kumalaka wiki ino, and wiki yamawa Zomba, Mangochi, ndi wiki inayo Beira, Mozambiki. Omvera, sabata yatha tinasiyana ponena kuti kugwira ntchito, believer adzijijilika, believer adzikhala wa hard, believer asamakhale mlesi, believer kukacha adzipeza chochita. Nthawi ndati manena pano, Mulungu mpaka anadachitana kuti uphunzire kwa nyerere. Waulesiwe, bwera udzaphunzire kwa nyerere. Zilibe mfumu, zilibe manager, koma zimagwira ntchito mwakhama, mokangalika, nkusunga zakudya zawo kuti adzadye nyengo ya mvula. Kudziwa kuno kwadzadzata mbwali kwambiri kumangokhala. Mudzigwira ntchito ngati woyera mtima. Ntchito zichita kudalitsa bwanayo, adzichita kumvana nubwino bwana. Mamboni amene anabwera mu weekend imene akuti, "Abusa, ineyo bwana wanga, bwana wanga nimachita kuyenda naye. Akati Cape Town, timasamuka limodzi, ti uluka naye ndege limodzi Cape Town, kukhala kuja zaka 3, tibwererenso, tibwerere Joburg nayenso limodzi Joburg. Aa, tifuna tipite tikakhale pa Durban naye limodzi." Ndiye wina unati, "Bwana wanga kuti ndinsiye ndipite holiday akale, ndabwera naye limodzi ku Malawi holiday." Ukamagwira ntchito bwino. Umasanduka kukhala ngati mwana wa bwanayo. Pamakhala ubale, mphatso umalandira chifukwa cha khama ndi kukangalika, osati ulesi. Ife tinaona ife ophika mkate ndi wopereka chikho adanjaridwa, ndikuti ku ntchito yawoyo sanakhulupirike. Inu makhoki, mudziphika bwino. Chinthu chakudya kupezeka nthenga za nkhuku pakati, nsimejo kudabwa, mpunga chokona zina mmene mokhangati dzitotsi za nkhuku. Ah, zikumakhala bwanji umu? Mwaphika bwanji? Tinanene ife sabata yatha, spaghetti mpakana bwera phalaphala, makapu 4 aukonde, Muli bwanji nonse ophika? Tomato, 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 kumakazingirako bwino, zinunkhira zakudyazi. Eti kuchita kufinya ni manja, palibepo mpeni, mudulidwe bwinobwino, anyezi kudwadwa bwinobwino, kandi pali chani, kusakaniza bwino malajati, kusakaniza bwinobwino. Ena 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 kungochita kutani, kubudula mafuta. Bu, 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 bu. Nyemba zonse ungooneka mafuta aja onse mafuta. Masiku ano zisamachite kuchuluka mafuta zinthu, nyemba zonse mafuta okhaokha. 2 liters kubudula, kuphikira masiku 3. Haleluya! Tidziphika bwino. Inu amene mumalima, kumalima bwino. Maofesimu kumakhulupirika pa kompyuta paja bwinobwino, osati uli muofesi wayamba magemu pa kompyuta, iyayi. Khulupirikani ana Mulungu poigwira ntchito. Mumachapa dzovala za bwana zidzera mpe, mumasitira bwana, mukamasita chovala chizichita kukongola. Mundimva ka? Kumakolopa nyumba mochita kununkhira bwino. Muyuda arambwali alesi amangochokochedwa, amangochosedwa, ena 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 kuchosedwa chosedwa ntchito. Ndikunena kuti mwina ulesi, ulesi. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Pamene ena kumakhala kuti Mulungu akukukweza ndi mene umalimbikirira. Haleluya, haleluya! Mudzigwira ntchito, mudzikangalika, mudzikhala wa hard. Tili modzana Mulungu. Haleluya, haleluya! Kukangalika, nthawinso kuigwira nthawi yako ntchito. Nthawi zonse ndachedwa, ndachedwa, ndachedwa. Kupanga zinthu mwadongosolo. Nthawi yopemphera dzikhalanso yopemphera. Mundimvaka? Nthawi zinanso ifenso ma believer tikumachita zinthu zimosalongosoka. Mukusala kudya, inde, koma nthawi ya ntchito mwapita ku ntchito mukusala kudya, yakwana 10 koloko, mwapinda kale maondo. Mwayamba usiya kusamala ku garden kuja, muli babababa, ndi akupezani muli bababababababa one hour, muli kutseri kwa toilet andi upembedzera. Ontakhala ine bwana ndikuchosani ntchito. Mulibe dongosolo ya. Ngati musala kudya day imene, lawirirani, pempherani cha ma round 3 mnyumba mwanu, kamutenga 2 hours mnyumba mwanu. Mukafika ku ntchito mupempherera mchawa pamene mukupuma, nthawi yanu ya break ni nthawi yopembedzera. Ena ena ana Mulungu tikudzitenga zinthuzi moyipa kwambiri, nkumayipisa bwana. Ha, chibwana chimene chinchoyipa chibwana. Ine ntakhala ndi kampani, ndiye ndalemba ma intercessor. Nthawi yoyamba ntchito ndi 7:30, ndiye mukubwera chama 10 koloko. "Apepani boss, lelolo fasting ndi mzimu ena anayenda kwambiri, ndikuti ndipange ameni zimandikanika." Ine ndikubwezani kuti bwerera, pita ukapemphere kwambiri, komanso ndikudula salary. Haleluya! Mundimva Yuda? Ma believer, samalirani ntchito, samalirani ntchito. Mzimu Woyera timatha ife kumpanga control. Tili modzi, sichiwanda atuya. And Mzimu Woyera siwachisokonezonso. Samangoona mizira kuti Mzimu Woyera, Mzimu Woyera ndi amene andipangisa kuchedwa. Mzimu Woyera angakuchedweseni? Hmm? Haleluya, haleluya. Koma chiwanda chimene chimasokoneza zinthu, chiwanda. I believe mwandimva. Basi, tikangalike, tigwire ntchito ngati Ayuda, ngati ana Mulungu adzimva nafe bwino. Nimanena nthawi zonse, ukakhala pa ntchito Mmuyuda, samalira, samali. And Mulungu amalemekeza Muyuda believer, and dzabwanazo zimalongosoka chifukwa cha wapempherayo. Ana Mulungu, ichi nchoona ichi. Joseph adachulukisa za Potifa. Ichi nchoona ichi. Akakhala pamalo oyera mtima, amachulukisa zinthu zamene akugwirira ntchito, and zimalongosoka. Mbale sizimasowa. Ni manene ni mawiki adusa kuti zinthu zabwana zimakhala zosamalika. Why? Amene alembedwa ntchitoyo ngoyera mtima, sarolarola, sarolarola. Ndiye uyu wopereka chikhoyi, kaya kaya kadagweseramo chani, kadamkwisa chani bwana. Musamakwise mabwana. Ena mukonda kukwisa mabwana kwambiri, kwakwisa. Osamakonda kwachimwira, kwadereraso ya, osakonda kwaderera ya. Akalamula, kumamva kuti bwana anena. Ena bwana, ena bwana amene tili nawo, ena ndi abale athu. Mukafika kuntchito, adzikhala bwana wanu, sati ablaza abla, iyayi, mpaseni ulemu. Mundimva Yudaka? Ena mabwana awa ndi ana, ifeyo ngoyamba kubabwa. Paseni ulemu ngati bwana wanu. Ena akamati bwana, bwana, tayi, sintchula bwana amene ya kamwanaka, akuchosa ntchito, palibenso anga anga ndi bwana, ali ndi ulamuliro. Ndikukula mtima kuna kulikonso mosoyesa ntchito, ntchito imasowa. Tikudziwa mapepala anu ngaakulu. Ena muli pepala yayikulu, bwanayo pepala achenja ing'ono. Koma ngati Mulungu avomereza khale bwana ndiye pa kampani imeneyi kandi mbomamo, avomereza yawe kuti ameneyo akhale PEA wanu, akhale headmaster wanu, olo mukudziona kuti ayamba liti, koma ngati dzachokera ku mtunda, mulemekezeni, chifukwa mukati iya iya, zotsala zache akuchosa. Ali ndi mphamvu kuti uyu ndikunchosa, ndi amadza kuchosa mtani, kukuponya kuti mpase akaphunzitse primary yakutchire. Bwana ndi bwana, ndi ulamuliro. Akanena iye kwa demo ka kwa aPEA kuti uyuyu, uyuyu, uyuyu akhale uku, akundivuta chakuti chakuti, ndipo ademo ndi aPEA adzingomveranso iye, fa iye ndi amene akuyang'aniranso mbali imene. Musamakule mtima ya. Mundimva manesi, apolisi, mukundimva? Osamakulira mtima bwana patsogolo pano, osamakwiyisa. Zimene nakambirana sabata yatha, lero tunena kuti mphatso ndi mphatso, simachepa. Mphatso imene Mulungu akupasa, mphatso imene ibeliever, sichepa. Mphatso imeneyo, mphatso imeneyo pa dziko pano akudziwa nayo. Mphatso imene ndikuti mphatso imeneyo, Mulungu achita zodabwisa pa mphatso imeneyo. Joseph, mukuwerenga malemba, sadali mulaliki and sadalalikire. Joseph, mphatso imene idapasidwa iye ndi mphatso za vumbulutso. Believer, mundimva? Mphatso za Mzimu zidagawidwa magawo atatu. Gawo loyamba ni mphatso za vumbulutso, gawo lachiwiri ni mphatso zija zakuuzira, gawo lachitatu ni mphatso zija za mphamvu. Ndi ku mphatso za vumbulutso kumapezeka mawu a nzeru, chidziwiso ndi kuzindikira mizimu. And mphatso izi zitatu zidali mwa Josefe. Mphatso ya chidziwiso ndi imene imaulula, imene imatanthauzira maloto. Nchifukwa chake Josefeyi akudziwika monga kamaloto, and malotowo ali mkatikati mwa mphatso ya chidziwiso, chifukwa Mulungu Mzimu amadziwisa dziko, amachenjeza kudzera maloto, amakhoza kukufotokozera chimene iwe udzakhale mmawa kudzera maloto. And mphatso imeneyi ndi mphatso ya chidziwiso. And mu mphatso ya chidziwiso umavumbulutsidwa zambiri, umavumbulutsidwa ngakhale vuto lenilenilo. Mudziwa, matenda enawa ali mchiyambi, timavutika ndi zizindikiro, koma mphatso iyi ya vumbulutso ya chidziwisoyi imafika pozindikira gwero, kuti source ya matenda yawa adachokera pakuti. Nchifukwa yache Yesu amayamba mso kuti ampempherere kaye, I mean alape, akhululukidwe machimo, kenako machiso amapezeka. Matenda enawa adabwera chifukwa cha uchimo. Ndi mphatso ya chidziwiso imazindikira gwero zidachokera apa. Ndi timathana, mphatso imathana ndi chani? Choyambitsacho, osati kuthana mchizindikiro. Wina aja akundimvesa kwambiri. Haleluya! Ndi Joseph ali kwawo ku kwawo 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 kucha Jerusalemu, ku Israeli, kwa abambo ake paja ni Muhebiri. Munthu nkamaloto kamwanaka, abale ache adakhumudwa naye, maloto. Abale ache adamgulisa, maloto. Abale ache adayipidwa naye, maloto. And loto imene idali pa Josefi, ndodzakhala mfumu. Haleluya! Mphatso ndi mphatso, sichepa. Yochokera kwa Yawe sichepa. Tumvana, mwana Mulungu? Ndepali mphatso zina zimene Mzimu amadzipereka, amadziyatsa moto, ni mphatso za Mzimu 9 zija. Titonse, mwana Mulungu, mu mphatso za Mzimu era 9 tini mphatso limene kuti mawu anzeru, chidziwiso, kuzindikira mizimu, uneneri, kunena malilime, kumasulira malilime, chikhulupiriro, zozizwa, machiritso. Zilipo 9. Ndiye Josefe, mwa iye Mulungu adamdalisa ndi mphatso ya chidziwiso. Tili modzi? Ndi mphatso izi 9 za Mzimu Woyerazi zimakhozanso kuyatsa moto mphatso zina zimene apapa palibe, chifukwa mukayang'ana pa mphatso yoyimba palibe apa, yoyimba palibepo. Mphatso yovinanso apa palibe. Atabusa kuvina, ni mphatso. Ndipo ndichenjese pano, mphatso ni mphatso, simachepa. Ndamvapo ine mtumiki wina kunsanje kuno anafika mpaka na ku America chifukwa chovina. Kuvina basi, kuvina ikangomenyedwa chorus ija, iye amavina kwambiri. Ndi nyimbo aja amene kuti "Mongatu Yesu", ndi anthu adampasa dzina "Monga, Monga, Monga". Ndi adankaivina kwambiri mtumiki. Ene sinnamone, koma nkhani njotchuka msanje bangula ino, mpaka ana azungu kumulipirira tiye ku America ndi ukayimba nyimbo yachechewa imwe, anthu nkumavomera naye kumene kuja mkati "Monga Yesu". Ndiye mavinidwe wankadalitsa azungu. Mphatso ni mphatso, sichepa. Imene akupasa Jehova, ukayigwirizisa imeneyoyo, ndi tamvani believer, ukayigwirizisa imeneyo mpaka naikufikisa patali. Mphatso ndi mphatso, sichepa. Ya maloto yomweyo, Josefe mpaka nali ku Ijipiti. Mphatso ndi mphatso, sichepa. Ya maloto yomweyo mpaka nakudziwika ku nyumba ya Farao. Mphatso ndi mphatso, sichepa. Pempho langa, Jehova, tamverana la Mulungu, Jehova akuvumbulutsire, akuzindikiritse mphatso yako, and ukayidziwa ikakamire. Mondimva kude? Ngati dzikuvuta kwambiri, tikumalimbana ndi mphatso za ena. Ndifuna ndikhale ngati awo, ndifuna ndikhale ngati zimene zidziuchedwesa. Zindikira, kodi adakupasa mphatso yanji? Ndipo ya Mulungu mphatso simachepa. Yoimba yomwe, yoimba yomwe, wina kusamalirika nayo, wina mpakana dziko lonse la Malawi akunzi yoimba yomwe. Ukangozindikira, imba chinsinsi, udzisunga chiyero. Haleluya! Toleni kuti tiwerenge mawu a Mulungu, Genesis chapter number 40, chapter 40. Ndiwerenge verse number 4 ndi 5, koma mojowajowa chifukwa nkhani inja itali kwambiri. Ndipo kazembe wa alonda Adapereka iwo kwa Josefe, ndipo iye anawatumikira iwo, ndipo anakhala nthawi mosungiramo. Verse 5. Ndipo analota maloto onse awiri, yense loto lake usiku umodzi, yense monga mwa kumasulira kwa loto lake. Wopereka chikho ndi wophika mkate wa mfumu ya Igupto amene anamangidwa mkaidi. Tiwerenge verse number 9. Ndipo wopereka chikho wamkulu anafotokozera Josefe loto lake, nati kwa iye, mkulota kwanga, taonani, mpesa unali pamaso panga, ndipo mpesamo munali nthambi zitatu, ndipo unali wonga ophuka, ndipo maluwa ache anaphuka, nubala matsamvu ache mpesa zakucha. Ndipo chikho cha Farao chinali mdzanja langa, ndipo ndinatenga mpesa ndikufinyira chikho cha Farao, ndikupereka chikho mdzanja la Farao. Ndipo Josefe anati kwa iye, aha, masuliro wake ndi uwu: nthambi zitatu ndizo masiku atatu. Akali masiku atatu Farao adzatukula mutu wako, nadzakubwezera iwe ntchito yako, ndipo udzapereka chikho cha Farao dzanja lake monga kale lomwe mene unali wopereka chikho. Koma undikumbukire ine mene kudzakhala bwino ndi iwe, ndipo undichitire ine kokoma mtima, nunditchule ine kwa Farao, nunditulutse ine mnyumbamo, chifukwa kuti ndinabedwa ndithu mdziko la Ahebri, ndiponso pano sindidachite kanthu kakundiyikira ine ndendemo kapena kuti mdzenjemo. 16 Pamene wophika mkate anaona kuti masuliro wake unali wabwino, iye anati kwa Josefe, inenso ndalota. Oh, haleluya! Taonani, akuti taonani, malichero atatu amikate yoyera anali pamutu panga. Lichero lapamwamba munali mikate ya Farao ya mitundumitundu, ndipo mbalame zidadya ya mulichero pamutu panga. Ndipo Josefe anayankha nati, masuliro wake ndi uwu: malichero atatu ndiwo masiku atatu. Akali masiku atatu Farao adzakweza mutu wako ndi kuwuchotsa, nadzakupachika iwe pa mtengo, ndipo mbalame zidzadya mnofu wako. Mayo, mayo, time pamenepo. Omvera, mphatso ndi mphatso, simachepa, ende musayiderere. Mundimva kaya ndinu intercessor, khala intercessor ni mphatso, ende ndi utumiki wapadera, sichepa, osaderera. Apereka ndi Jehova. Mukhale intercessor. Mphatso ndi mphatso. Mphatso imene Mulungu akupatsani, mphatso imeneyo dziko ino ikhoza kukudziwani nayo mutasunga chero. Mphatso ndi mphatso. Muli mphatso yophunzitsa, muli mphatso yolalikira, muli mphatso yolimbikitsa. Mphatso ndi mphatso. Chimene Yawe achipereka kwa believer, chimenecho chimansunga. Haleluya! Mphatso ndi mphatso. Ena mwauluka chifukwa chakulalikira. Mphatso ndi mphatso, sichepa, isamalire. Akupasa ndi Yawe, isamalire. Josefe wamaloto adasamalira. Adakumana m'mayesero, adakumana mzowawa, adakanidwa, adatayidwa, adaponyedwa mdzenje, adafika pa nyumba pa Potifara, adasiriridwa, adafunsiridwa, adagwiriridwa, adasunga chiyero. Mphatso ndi mphatso, sichepa, idamfikitsa pa ulemerero. Tili madzi mana Mulungu. Baibulo nena kuti atanjaridwa Josefe kuponyedwa mu prison, antchito a mfumu awiri ajaso adapalamula, adakaponyedwanso ndende mkaidi mmene mudali Josefe. Ndi malemba onena kuti chifukwa kuti Josefe adali wamkulu mmenemo, adampasa ulamuliro, chifukwa Josefe paliponse udakupita akukhala mtsogoleri, and mtsogoleri ndi mtsogoleri. Mundimva? Paliponse nangakhalepo, "Tatithandizani, tatitsogolerani, tatitsogolerani." Mtsogoleri ndi mtsogoleri, kandi kundale, kandi ku church, kandi kumpira, kandi ku ndi mtsogoleri, kandi mbanki nkhonde, mudzamva, "Mutithandize ndinu." Kuteku ndi mbewu zautsogoleri. Josefe ali mkaidi, anyamata yawa amene adapalamula, adakwiyitsa mfumu, ali mmenemo. Malemba onena kuti tsiku lina Josefe adayendera mchipinda chawo, adapeza anthu aja atakhala koma mwachisoni, nkhope zawo zitagwa. Josefe akuwafunsa monga mtsogoleri m'prison, "Why muoneka wachisoni bwa? Nkhope zanu zagwa nchifukwa cha?" Ndi onse aja kuti, "Mbuyathu, talota maloto, atizunza maloto, atisautsa. Zimene talota sitikuzimvetsa bwinobwino." Ndi Joseph akuti, "Aa, simukudziwa kuti mwini kumasulira maloto ndi Mulungu?" Joseph akuntsogoza Yawe, osati aife timatha kumasulira, aife ndi mitunda tandu. Akuti mwini kutanthauzira loto ndi Mulungu. Simukudziwa ye inu antchito a Farao? Simukudziwa kuti mwini kumasulira maloto ndi Yawe? Mukudziwa ye?" Nthawi yapano imafulumira. Haleluya! Mundilola kuti timaminitsi tichite chowonjezera pang'ono kuti tiyiwombe mkota nkhani. Simukudziwa? Ndiye amuna aja adamfotokozera Joseph. Ndiye maloto ali motere. Adayamba ndi uja wopereka chikhoja, ndi afotokozera maloto ake. Ndaonena kuti, "Ineyo nkulota kwanga ndinalota mpesa unali pamaso panga. Mpesamo munali nthambi zitatu, and mpesamo unaphuka. Utaphuka mpesawo, mpaka na maluwa adayamba ndi kubala zipatso zakupsa. Chikho cha Farao chinali mdzanja langa, ndipo ndinatenga mpesa zakuswa ndikufinyira mu chikho cha Farao ndikukapereka kwa Farao." Ndiye Joseph akuti, "Nthambi zitatu za mpesa ni masiku 3. Mkati mwa masiku 3, atamvera, Farao asautsika, Farao adzakutulusa, and iweyo mwasanga kwambiri udzabwereranso pa ntchito, udzakhala ngati kale, udzagwira ntchito wonga kale, ntchito yako idzayenda wonga kale, udzapereka chikho ngati kale. Ubwerera bwanji ukukhala mwachisoni?" Ndakumuza kuti, "Undikumbukire iwe, kumene undikumbukire, chifukwa ine ndine Muhebiri. Kwathuko ndangochita kubedwa, ndakhala pa nyumba pa Potifa, kundinamiziranso chinkazi chache choyipa, kudzapezeka. Ukanditchule dzina ku nyumba ya bwana, ukanditchule dzina." Tisamayiwalane, tisamayiwalane kumatchulana dzina. Apa pofuna kufukula pa nthawi sili mbali athu believer. Dziko kuno anthu timayiwalana, dziko kuno sitimatchulana mayina. Dziko kuno dzako zikakuyendera umayiwala kuti uchokera pati. Joseph akuti, "Ubwerera, koma ukapita ku nyumba kwa bwana ukanditchule dzina, ukandikumbukire." Tidzikumbukirana na Mulungu, tidzikumbukirana. Kuti nthawi zina ndidali pa chisoni, ndinkalephera kusangalala. Padabwera wina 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 kudzandithandiza loto. Tidzikumbukirana, osati adzabwera pa ntchito yako, koma kukumbukirana, chifukwa tikamakhala ku nyumba, tikamagwira ntchito kwa bwana, pamapezeka ntchito zina zoti iwe sungathe kugwira. Mkumbukire mnzako kuti adzabwere kumaluwako. Uli muofesi kale, mkumbukire mnzako kuti adzakolope. Yako njabwino kale, mkumbukire mnzako kuti adzagwire side ina. Tidzikumbukirana. Tikati kukumbukirana, sikupasana malandi kapena madola kapena makwacha, aa, koma pakapezeka kampara kumkumbukirako wina. Tilonsana Mulungu. Haleluya! Ndiye mkulu jatapita dayiwala fadzidachitikadi. Ndati ataona khukhi kuti kutanthauzira kwa maloto kukukoma, nayenso ati, "Ndalota, inenso ndalota, moti ndidali apa ndi chisoni, ndalota." Tiwalotanji? Ati, "Nanenso ndalota." Koma omvera bwanja, tini ndalota malichero atatu, ndi mulichero mudali mikate yoyera bwino kwambiri, mikate yoyera. Si nthawi zonse ukaota zoyera ndikuti maloto onse ngoyera. Ndikuonera apa ine. Malichero atatu odzadza ndi mikate yoyera, ndipo zidali pamutu pangapa. Akufotokozera Joseph, ati lichero lapamwamba mudali mikate ya mitundu mitundu ya Farao, ndipo zili pamwamba panga, pamutu panga pamwepa, mbalame zidabwera ndikudya mikate ya kwa Farao. Joseph ati, "Aha, malichero atatu, masiku atatu. Mkati mwa masiku atatumu udzayitanidwanso, koma sukubweranso pa ntchito ngati khukhi, koma kududwa mutu, ukufa. Farao akupha. Nzakoyi akubwerera mu ofesi, ntchito yachopereka chikho, koma iweyo akanguti tuluka, ukupita kapachikidwa pa mtengo, kwako kwatha." Believer, loto iliyonse ili ndi matanthauzo ake. Mkulu uyuyu mmene adalotera, akulota malichero odzadza koma oyera, akuti mikate yoyera bwino, yodzadza malichero atatu, ndipo akuti ine dali ya mitundu mitundu yapamwamba koma ya kwa Farao. Ndiye meaning yake, Joseph akuti ukufa chifukwa mbalame zidadya zapamutu pako. Haleluya! Mphatso ni mphatso, sichepa. Taonani mphatso kang'onong'ono kamaloto, sikulalikira luya, sikulalikira, ni mphatso ing'ono kwambiri, siyamachirisonso, aa, sizozizwa apa, palibepo zozizwa. Maloto, walota chani? Meaning acho walota chani? Mphatso yomweyo ya maloto, atasunga chiyero, idamfikisa patali. Ndikulimbikitsani inu oyimba nyimbo za uzimu, inuyo, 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 inuyo a praising team, mphatso simachepa, mphatso sichepa. Isamalireni mphatso imeneyo. Inu amene mumamvinira Mulungu, mphatso sichepa. Inu amene mumapembedzera, mphatso sichepa. Inu amene mumalalikira, mphatso sichepa. Igwiriziseni mphatso imeneyo, imeneyo mpaka namuuluka America, mphatso imeneyo. Wina ndi kuvina mpaka na America, mphatso imeneyo. Wina kulalikira mpaka na South Africa pa ndege, mphatso imeneyo. Igwirisise, usunge chiyero mphatso imeneyo. Ikufikisa patali, ikudyesa, ikusunga, ikupangisa kuti uvale mphatso imeneyo, ikupasa pokhala mphatso imeneyo. Sunga chiyero. Mulungu ameneyi amalemekeza ana ake. Simachepa and usayiderere. Kudziko kuno anthu amagwebana, "Ayi, ndikadakhala bishop ndine, ayi, ndikadakhala wakuti ndine, ayi, ndikadalalikira ndine." Tamvera, ya maloto Josefe idamsunga, ya maloto Josefe yosachepa. Khulupirika. Kandi uphunzisi, mphatso ndi mphatso, akupasa ndi Yawe. Kauli ku polisi komweko, komweko ulemera. Mphatso ndi mphatso, akupasa ndi Yawe, asamakunyose wina. Kakamira, sunga chiyero, khulupirika, upambana pompo pompo pompo. Tisiyane pamene palero, mawa mundilondole. Atate, mwa mwana wanuyi muli mphatso, koma amayiderera kuti njaying'ono. Mwatiphunzitsa lero, mphatso ndi mphatso, simachepa. Mphatso yomwe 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 dziko akhoza kumdziwa mwana wanuyo. Loleni asunge chiyero, atumikire pamaso pano ndi mtima wangwiro. Mwa Khristu aku Nazareti mwetapemphera, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.